Tokubaasa kuhagira Kyabwisho okaguma otakunyirira. Gumisiriza Kyabwisho okuraganisa oku akuhaireyo obu abaire nabuganaho abantu ba waadi egi eya Kakoma okubasiima ahabw'obushagiki obu baamuheereize omu karuuru akahweire. Yaakusiibira yaakuraarira aha kiro, naiwe noomusiibira nkahi? Abaanyariireho omubiri naanye ninza kugubaariraho. Boazi nimbareeba. Meeya Kyabwisho araganiise kuheereza bamwe aha bantu b'ekicweka eki emirimo obu purogyekiti eya Abeta hamwe n'amashomero ku garaatandikye kwombekwa. Turabe neekorwa omu nimuteekwa kuba muri involved. Ku turatandike abattoir mwize muzeho mukore, abakyara muteeke, abasigazi muzeho mukore. Ku turatandike seed school hariho emirimo eya ba casual labourers, hariho abakwombeka, hariho abafundi, hariho abaraabe nibakuuma, hariho ababe nibateeka. Egyo n'emirimo yaanyu. Kyabwisho naagira ngu obwahati bimwe aha bi babaasize kukora n'emihanda kandi n'eki kibaasikire ahabw'okukoragana kurungi ahagati y'abeebembezi boona. Hariya kuruga hariya aha kanisa kuza Kyarwabugana omuhanda gukaba gutariho. Emihanda nimugimanya omu yoona eyaaba etarimu kwonka ku naakwatagaine nabo emihanda ekozire ki? Na n'endiijo nituza kwongyera kugiigura n'okugikora. Bo bamwe omu beebembezi ba Mbarara City North Division nibagira ngu bingi bikozirwe omu nkiro y'obwebembezi egi Kandi baashaba abantu hamwe n'abeebembezi okukwatanisa kukorera hamwe na n'abantu baabo obu oburuuru buhweire. Bakaba bantairemu obwesigye ahakuba ntwire nabo, ntwire nimbakorera gye. Mbwenu niinyenda kuhiga abo boona abaronzirwe bareebeke ngu baakwatanisa n'abantu kandi baakorera abantu ba Mbarara City North batabariza babaheereza ebyetengo byabo. Tukaba twine ekizibu Katebe, abakumanya Katebe, ababaire baza aha mayiro ikumi aha koransi. Enjura ku yaabaire egwa, okwo otarabaho. Kwonka meeya ogu nkamuhikirira nka kansara orikujwekyera omuri ka, yampa layini za karivati ina. Hakaba hariho layinizi ibiri, twazongyeraho. Katebe hati eshaaha ezi waazaho enjura n'obu erikuba yaaheza kugwa nyamwingi erikushusha gye. Ningira nimukijurira ekyo hati orutindo rukatereera. Munywe eby'okurwana n'akaruuru. Munywe okurwana n'akaruuru kukozire ki? Tuhwire twakoreka twakwatagana twaba omuntu ogwo. Mwahurira? Abantu bakakoma tumuhimbise yemerera ni meeya wangye ogwo. Ogwo n'omuntu wa Benoni kwonka n'omuri ashutami aha. Egyo n'ekwatanisa. Master meeya wangye wa Kabagarame. Nyowe ninkwanzura ebimanzire. Ngugu. Nobareeba ogu ni Kabagarame egi esente ekwaka. Omukoro gw'okusiima abantu ba Kakoma ahabw'obushagiki tigutebeekanisiibwe Meeya Kyabwisho kworeka abantu ba butoosha ab'ekicweka eki. Amakuru aga gaashakwa Susan Arinomukisa. Aha.